No stagali al culo! L'amore non sta al culo, non sta negli al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo. L'amore non sta al culo, non sta al culo. Grazie a tutti.